E diamo una monnata L'erba E' una peccola Vogliamo mangiare Tutti meglio Ancora sta qui Anche così posso fare Un'altra Oppure così Un'altra Guarda come fa l'allentatore Vedete Sì Così possiamo Guarda faccio da piano piano così E si tira Oppure con la mano Guardate Ecco qui Non serve Niente Prima E' un po' Un po' E' un po' E' un po' Vedete Vedete